Ago guys, guys, N sa ta faze es video li pa N fala un poku ku bo y ou ku rapaz ki ta kridita ma Game Pass ma ka ten jogu ou ma Game Pass ka bali pena. Izatu. E si bo é un di kes rapaz ki ta kridita na kela, ou bu konxe algen ki ta kridita na kela, nha fidju, bo é ka un gamer simples, bo é simplesmenti di mesmu klubi di ou N kunpra PlayStation so pa N juga FIFA ou tudu anu N ten ki kunpra FIFA, sendu ki FIFA tudu algen sema FIFA tudu anu é mesma koza, mas enfin, enfin. N ben li so pa N prova nhos ma rapaz ki simplesmenti ta fla ma Game Pass ka bali pena, Ma na verdadi kes rapaz la es é ka gamer, é simplesmenti é alguen ki ou desdi mininu ou desdi un sertu pontu es podu jogu di PlayStation pa es juga, jogu di Sony y es fika na kel mesmu miasma la nunka es ka ta evolui pa un otu kuza. Enfin, imajina si bo bu ta juga so jogu, so eskluzivu, nen ka tudu eskluzivu, so eskluzivu grandi di Sony, signifika ma bu ta fika un bon tenpu sen juga y bu ta txoma bu kabesa di gamer. E últimos tempos, jogos ki mas ta presta últimos tempos é jogos indie, jogos fantástico. E, e bo simplesmente bo ta fica na bo mundinho lá de oh não, a minha PlayStation ou não, a minha Xbox ou blá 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 e simplesmente bo ta nega tudo aquele outro jogo que tá bem. Man, tem um 400 e tal jogo na Game Pass e sempre tá entra jogos novos. Algo você fala, mas Game Pass ka bali pena, nha filho, bu tem problema mental. Ok, bu ten un problema mental. Ok, N sema ten rapaz ki é só meme, sa sta na grupos, é só meme, mi tenta faze meme manenti e tal, mas ten rapaz ki realmente ta akredita na kela e la ki sta problema. Si bo bu ta akredita na kela, nha fidju, N ten un novidadi pa fla-u, bo é ka gamer, si bo bu ta kunpra FIFA tudu anu, bu ten un problema mental tanbe, ok? Só pa N fla li, ok, li N sta na brinkadera, ma enfin. É, N ka sta tão na brinkadera asi, N ka sta tão na brinkadera asi, ma deskonta. Bom, N kre mostra nhos li ma Game Pass bali muntu a pena, mas primeru, xa-m fla nhos un kuza. Primeru, bo imajina, si bo bu ta juga so ó ki sai un iskluzivu di Sony, 2024 ka sta fixi pa bo, nha fidju. 2024 ten ser pésimu pa bo. Ma enfin, N kria tanbe di nota li un kuza ki N ten faze un vídiu, na verdadi, sobri kela, ki é a respeito de caminho que meio que caminho que muito exclusivo de Sony. Ah, primeiro, a mim é muito fã de maioria de exclusivos de Sony. Por exemplo, agora foi 2018. Ragnarok foi uma decepção. Ragnarok, tudo alguém cima, foi uma decepção do caramba. Para mori. Como eu falava, foi fixe, Kratos evoluído. Não, minha filha, você esperava muito mais, principalmente a respeito de Thor. Tudo alguém era ponto central. Você esperava muito mais de God of War e bu decepciona. Nhos tudo lá, mesmo bobo, pode que admite, você esperava muito mais de God of War Ragnarok, você esperava muito mais de The Last of Us. Não como jogo em si, mas história. Você esperava muito mais na final. Nha fidju, é perde 3 dedu, caramba, é perde, é, é perde família, é perde tudo coisa. Atrás um vingança para lá na fim, cá tem lógica, cá tem lógica, para lá na fim. É. E outra coisa, outra coisa. Nunca, nunca que Joel ta entraba na un lugar ku algen ki é ka konxe, inda más pa el fla, Oi, nha nómi é Joel. Man, ta, diskonta. God of War, primeru, nu sta speraba muntu más. Hey, man, mesmu asin, ta, N sabe ten kel kuza di Kratos evolui, ta, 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 ma man, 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 bu sema sta spera más, más du ki géra ku animal. Próprio enredo, man, assim, assim, admite li, pelo menos na nha ponto assim, sei ma muitas pessoas pode concorda comigo nesse ponto li, que é, bu juga God of War e bu sabe ma jogo, história, fica ta fazer o si, hum, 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 desnecessariamente, jogo la ta tinha metade de se tempo se história era coesa, mas desconta, juga kel novo Horizon, kel Forbidden West, Inda existe. Pamo, assim, não pamo jogo é, jogo é fantástico, visual é fantástico, gráfico é fantástico. Só que me tem cansa, man. Não foi, tá, é a mesma coisa. Tem, tá, tem coisas novas, tem a mandilha nova, tem isso novo. Mas o qual é direito? É a mesma coisa. Homem-Aranha, mais uma. É mesma coisa. Mi sai di saco cheio. Tanto ki mi sa ta joga es tempo li txeu jogo indie, txeu jogo ki si ou sa ta rijuga kuzas ki dja N jugaba, enfim, pamodi é mesma koza, bu ta fika kaídu na kel mesma koza, ma enfim, xa N ka fika li txeu tempu, so N kre mostra nhos anti N bai li, i pa pesoas ki ta fla ma Game Pass ka bali pena, gentis, simplesmenti ma ka bali pena, nu bai li, nu bai li. Gentis ki ta fla ma Game Pass ka bali pena. N sta li na nha na nha Game Pass, N sta dixidu propi, xa N subi li 433 jogu ki sta nes momentu na Game Pass di PC, sendu ki Game Pass ten más jogus ainda kazu bu sta jugal na propi konsoli, inda ten más jogus ainda i ten kuza online. Odja li, algen ki ta fla ma Plague Tale é ka un bon jogu, nha fidju, N ka meste fla más nada. A Way Out, N ka meste fla más nada. Alice in Madness Return, N ka meste fla más nada. Serra Amnésia di Terror, N ka meste fla más nada. Among Us, N ka meste fla más nada. Anthem é un porkaria, ok? Destiny Falls é un jogu diferenti, ma é un jogu indie, bu devia spomenta jogu diferenti, ka fika na mesmu dodisa pa sempri na bu vida. Enfim, ten Assassin's Creed Odyssey, ten Origins, ten Atomic Heart, ki é pa mou, ten E Black 4 Blood ou moke txoma li Ten bet, man, ten tudo Battlefield Man, é jogos ki ten na Game Pass Ten Celeste ki ganha prémios e mais prémios Mesmo sendo um jogo indie E bola na bu mundo Cocoon ki N juga es tempo li Bu ta odja li bu ta fla É canal pa bo bu ta julga livro pa capa Bo jogador di Playstation Jogador bo sonista sem noção Ok Cocoon ki fantástico Um mundo dentro di mundo Bu ta carrega mundo na costa Ba pesquisa sobre Cocoon pa mi é um jogo fantástico Enfim, kuzê más ki nu tene li? Man, ok, munti jogu indie li ki mi ta man ah, nhos pode li ma N ka tene jogu instaladu nes momentu pamodi N disinstala jogu onti pamodi N seba spasu pa un otu kuza N disinstala ma N sta senpri ta instala, ta disinstala, ta instala, ta disinstala jogu na Game Pass pamodi bali muntu a pena. Crysis sta li, u ki más? Dead by Daylight sta li, el é un jogu online, ou seja, bu ka joga ku amigus, bu pode juga. Tene li Dead Space, tene Death's Door, Deathloop, so jogu novu. Dishonored, ki é un jogu ki bali muita pena, Dirt 5, Doom, tudu Doom sta li, Doom Eternal, nu tene li Dragon Age, man, man, nu tene li Gears, nu tene li, olha, boa, olha, FIFA sta li, rapaz, eh? Nhos kiridinho sta li. FIFA sta li, acho que sta ti FIFA 22, assim, man, sta Far Cry, sta Far Cry 6 li, novo, ok? Sta Fallout, Oi, oi, outro FIFA, mesma coisa, mas relax. Só outro FIFA ali, rapaz. Man, man, é jogo, jogo. Frostpunk, Forza, melhor jogo de corrida. Man, hoje jogos, jogos e mais jogos. Goat Simulator que sai esse ano, just ali na Game Pass. Ghostwire, que é Epic Games de graças dia, just ali na Game Pass. Grease, que é um jogo emocionante que te retrata a depressão, está ali, mas bobo que te joga para um totó, bo tem mente fraca, Grounded, que é para online, tem tudo, Halo, man, podia ficar ali um tempão, tá mostra, Hellblade, que é um jogo fantástico, Immortals, e Immortal Fenyx Rising ali, aquele jogo ali que é High on Life também ali, Hi-Fi Rush, que é um jogo fantástico, fantástico índice ali Hollow Knight, ninguém me fala nada de Hollow Knight. Se bobo que tá jogando jogo em FIBO tem problema mental. Chama flow. E sei que tu que ganha jogo, que ganha melhor jogo do ano, acho que em 2020 ou 21, que essa te lembra agora. Se o Santo que é um jogo para que jogo esse dia. Lies of P, jogo incrível. Man, jogo, não sou ele. Flight Simulator, incrível. Jogo, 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 jogo. Olha, Need for Speed, alguns Need for Speeds ali. Ori, jogo, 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 jogo conhecido, jogo desconhecido, tudo, tudo para você ser um gamer. Psychonauts, Prey e Quake, tudo, tudo, tudo. Redfall, que é um porcaria, ali também. Tudo dos Remnant, ali que é jogo Pamou, ali Sea of Thieves, ali Scorn. Man, jogo, jogo, jogo. Ali Star Wars, Jedi Fallen Order, Star Wars Battlefront, tudo esse ali. Olha, jogo, jogo e jogo. E se não se ter mais jogos na versão de console, aquele que faz um vídeo meio com o Carlos te retrata, é um monte de jogo, tem tudo e acusa por falar na Game Pass. E minha filho tem um flan, mas Game Pass simplesmente acaba de pena. Nós pensa, nós reflete para morrer. N sabe ma nu sta nun fazi undi inpreza so kre faze jogu, bota-nu jogu li pa juga i pontu final. Ma man, pensa un bokadu pamodi Game Pass bali mutu a pena i bu sta ta fika nun rixa simplesmenti komu kultura, simplesmenti pa bu ten un konsoli ta ta. Ami N ta juga tudu, txeu fanhosu. I simplesmenti ten jogus fantastiku. N sta ben faze un video propi ta mostra pamodi ki bu divia joga un jogu sos i ten poku komunidadi kabuverdianu ta faze kela. Mas enfim, fla-m kuzê ku atxa la na komentáriu. Basta sigi-nu, se ma nhos ka gosta, dexa gostu. Tenta muda bu kultura la un poku. I boa la ki sen géra já já na komentáriu, sei lá. Rilaxa, man. Rilaxa pa N ka konta nun mintira. I si bo é un gamer di verdadi, bu sabe ma N ka konta mintira. Enfim. Bon, rapaz, N ta fika pa li. Fui.